Mateo Kapitulo 3. At karingaldo wadeta di natangya, iwan amaminyag. Manaralya, king ilang ning Judea, nga na. Sumisi kayo, uling ing kayarian banwa, linapit na. Uling ya iti ing mi balita king pamamilatan ning manula ay Isayas. Nga na, ing swala ning metong ako kulayit king ilang. Isadyaye ing dalan na ning Ginoo. Tuliran yo ding keyang daklat. Iwan pin mimalan niyang bulbul kamelyo. At makababat siya king awakan na ing metong akaliko balat. Ating pamangan na duron la ampon pulot panilan. Kanitapin mamekeya ing Jerusalem ating mabilog a Judea. Ampon ni hanggang mikakanlapit akaratig ning Jordan. At may binyaglakeya king ilog ning Jordan sa salesyanda ing karelang kasalanan. Dapot panakit na karing maldang Fariseyos at Saduceyos alalapit king binyag na. Sinabi na karela, ikayu lahing ubingan. Ninong may nga mano ke kayo, ban manginlag ko king muang daratang. Munye koping bungang karampatan na ning pamanisi. At iyo isipan sabihan king kekong pilubluban, i Abraham yang ibami. Uling sasabihan ko kay kayo, king Diyos makapaltoyang anak kang Abraham, karenimang batong deni. At agyang ngeni, ing palakul makabili aking yamut dading dutong. Uliniti ing balang dutong ay magdalang maya pabunga, makuto dia, at miyugse aking api. Ako king katutuan bibinyagan da kong danum king pamanisi. Dapot ing datang king tauliku, mayupaya ya pakanako. Ay ako bagemang magdala karing keyang sapin. Ya, binyagan ang kayo king Espiritu Santo, ampon king api. At king gamat na ing pamepe, at linisan ng mayap ing keyang pidadaran. At tipunan na ing trigo king kamalig, dapot ing are, dulukan na king aping matatda. Kanitapin, Jesus inayan ni Juan, manibat Galilea hangga king Jordan, bayang mabinyag keya. Dapot Juan burining ambanganan, nga na, akong sukat pabinyag keka at inayan mo ko? Dapot Jesus may kibat ya nga na keya. Paboren mo ngeni, uling bagay kay kata ing tupad kiyanggang katuliran. Kanitapin, pepaburian na ni. At Jesus, inyang may binyag ni, sina kayaking danum. At oy ni, ding banwa may buklat lakeya. At ikit ne ing Espiritu ning Diyos, kukulda siyang katulad ne ning patipati, at daratang ya tulid na. At oy ni, ing metong aswala ay ibat karing banwa, nga na. Iti yang kaluguran kong anak, at tsukeya ing kasayan ko.